Apo tu alat mah? Sakik bari leh. Oh, asapnya. Biaso dikambangan ikonyo, sudah tu baru dikaka ka tapi, jadi awak susun di tapi. Salah, cok. Bundo nak merekam.